Nyob zoo ib tsoom saib txhua txhua tus na. Txawm li tam sim no mas kuv thaij uas ib tsob paj, ib tsev paj no rau peb saib na yom. Txawm li tsev paj kawm ntawm no nej pom na. Tsob no mas yog kuv tsis paub tej yuav muab npe hu li cas na. Nws muaj ob tug kiag xwb no na yom. Kuv dob pem hav zoov los cog na, cog ob tug kiag xwb. Tuaj thaum dob los ces tuaj ib tug, tab sis tuaj ces ho ntsho ib tug kaus thiab es. Tsob no thaum kuv yuav ntawm lawv los kuv kam yuav 500 txhiab tiam ne yom. Tab sis tsis tau muaj paj os, ces xyoo no kuv cog tau ob xyoos no ces tawg ib tsob paj zoo nkauj tshaj plaws hlo li lawm. Txawm li pom no na, kuv yuav tsom mus tsom los rau nej saib. Tsob paj li no na, zoo nkauj haiv hwv li no na. Nws kam muaj ob hom, nws tawg li no tab sis nws kam muaj ob hom maug li ne yom. Cov paj no mas muaj lub xiav, muaj dawb tib si na, tawg zoo nkauj tshaj plaws hlo li. Tuaj li no tuaj, tuaj tim lub hauv paus tim no tuaj li no tuaj na. Tuaj kiag ntawm ib phab cag no tuaj ntag. Tuaj tawg li no tuaj ces txawv li no los tawg tau ib tsob zoo nkauj tshaj plaws no, tsis tawg tau ncw tshaj plaws no tsis paub tias tawg paj es puas ho yuav txi txiv thiab. Tawg paj zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom saib. Yog tias nej paub tau hais tias tsob no yog ib tsob dab tsi los ib tsob paj txhov los hais tias ib tsob dab tsi es nws muaj muaj nqis mas nej hu rau kuv tau na. Tsob no ces kuv mus yuav ntawm ib tug phooj ywg los na yom. Ib tug phooj ywg nws thaum dob los ces tsis tau tawg paj na, tab sis nws tias tsob no mas kim tshaj plaws hlo li, zoo nkauj tshaj, tawg paj tau zoo nkauj tshaj plaws hlo li. Kuv tias ua ces muab dawb rau kuv puas tau, nws tias tsis tau li thiab. Kuv tias ua ces kuv yuav no ces nws tias, kuv tias kuv yuav no ces nws tias tsis tau thiab. Nws tsis muag thiab, kuv hais lam ua 500 txhiab ces kuv cia li muab nws yuam, nws cia li lam ua tsuj muag rau kuv xwb na. Ces nws tawg paj tau zoo nkauj li no na, cov nplooj zoo li no. Nej pom tau tias tsob no yog tias yog ib tsob paj txhov muaj nqis tshaj plaws no ces nej kav tsij os hu maiv tuaj tso kuv tau, tuaj comment rau kuv hauv qab tau tias nej xav yuav ces kuv rov qab muab muag rau nej pheej yig ua 1 lab nkaus xwb na yom. Thiab tsob no mas tawg tau zoo nkauj tshaj plaws hlo li na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv nyob ntawm kuv vaj kuv tsev kuv cog tau na. Kuv yuav tau tsob no los ces kuv mus pem hav zoov ces kuv kuj mus dob tau ib tsob zoo nkaus li tsob no los thiab no, tab sis tsob tim no, tsob no tsis tau tawg paj ne, zoo li tsob tim no na. Tsob no, tsob no nplooj ntev zog lawm tsis tshua yog tsob tod lawm sub, tab sis kuv saib xav zoo ib yam kuv dob coj cog rau ntawm no. Tsob no ces nplooj luv luv, tsob tid ces nplooj ntev ntev li ntawd na. Ces tsob no tawg paj tau zoo nkauj tshaj plaws na. Ib tsoom saib, txawm li nej pom no, paj no tawg tau ncw tshaj plaws li. Nws muaj ob tug kaus kiag xwb tab sis nws tawg tau paj zoo nkauj tshaj plaws hlo. Yog tias nej leej twg nyiam tsaug thiab xav tau tsob paj los tsev paj no coj mus cog saib dab muag no ces nej kav tsij comment nyob rau hauv qab rau kuv na, kuv mam li uas teb rau nej thiab mam li qhia tus nqi rau nej. Tus nqi mas nws pheej yig xwb, tsob paj no tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li no li. No, zoo nkauj li no ntag. Kuv cog nyob kiag tau pem toj siab, kuv pem kuv lub tsev toj siab na. Hnub no kuv los tim ntsoog los, zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj haiv hwv li no xwb. Leej twg xav yuav ces kav tsij tuaj comment rau kuv, kuv qhia lub ntav rau nws. Nyob ntawm kuv ces muaj ntau yam paj, kuv cog txhua yam tib si, xws li nej pom li no lawm tod na, cov no kuv las xwb. Ces lub sij hawm kuv coj nej los saib kuv tsob paj los kuv tsev paj ces xaus li no lawm xwb. Muaj sij hawm ces kuv mam rov qab mus thaij dua ib cov zoo nkauj rau nej saib dua thiab na.